Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla, mông anai mơ̆ hŏk abih bang dŏ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ jing lơ 28 laih wa yơh. Jing abih hrơi Noel anai kơčưm anai kơ hrơi thŭn phrâo, blan phrâo mơ̆ hă. Dŏ dŭm hrơi dơ̆ng. Anŭn yua blan anai lĕ jing blan anai lĕ 31 wa ñu anai yơh. 31. 31. Kơ hrơi 7 anai, pă hrơi 1, lăp lơ 1 mơ̆ hă. Anŭn hmâo lơ 2. Lơ 2. Blan 1 thŭn 2025 anŭn. Anŭn hrơi anai lĕ kơmơi tổng quát glaĭ, mă pơƀut glaĭ tơlơi pơhing Yuan pia tổng quát thông tin anai. Kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hmâo ur krao rai, lĕ ruă ruê kơ tơlơi arăng mă ƀơ̆ng ƀu brơi ngui Noel. Laih dơ̆ng, laih pơgŏ tơlơi đaŏ. Anŭn kâo kiăng tơña ih ană ƀôn sang ñu thắc mắc mơ̆. Pơ kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Yuan ñu rŭng pơmă kơ ta dua tlâo čô đôč kơkuh pŭ kơ Ơi Adai. Tăp năng ƀu thâo glông amăng ôh. Djă điện thoại kăn thâo lĕ, samơ̆ nao wê tŏt kơ pơhma nao hma wê pơhma mơ̆. Lĕ dŏ pơ sang kơ huă sai ung mô̆ kơ wê pơ sang mơ̆. Yua si ngă ñu wê anŭn tui ih ƀuh wa ñu, ñu huĭ mă ană đe tui. Pơ Yuan ñu lĕ mơnuih, Yuan sô lu lĕ ñu ƀu huĭ ôh. Pơ đe ta dua tlâo čô lĕ ñu huĭ. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Drơi ƀuh tơlơi ñu huĭ snei wa ñu. Drơi dêh ih kâo djŏ mơ̆ laih anai. Drơi đaŏ Ơi Adai, kơkuh pŭ Ơi Adai anai. Lŏ huă anŭn drơi iâu pioh mông wah lač. Lŏ mă bruă anŭn drơi iâu blŭ hrăm Ơi Adai pioh mông anŭn yơh. Ơ lah. Ơi Adai dŏ mbĭt mă bruă anŭn đa tơ hmâo jik kuai, đa drôm kơyâo tâo đăm hmâo tơlơi truh anai. Drơi blŭ hrăm Ơi Adai. Ƀiădah lĕ ñu mơ̆ lač ôh drơi dŏ anŭn. Ñu dưm kơ drơi lĕ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Anŭn lĕ. Đaŏ kơ Fulro, hă Đêga anŭn, ih ƀuh. Snăn drơi mĭn drơi pô mơ̆ tơlơi djŏ ôh Yuan ngă. Anŭn yơh. Dŏ anŭn yơh ñu huĭ. Dŏ plei anai mơ̆ dŏ anŭn, CA Mi ñu lač. Prŏng prin đơi. Lač kơ kâo kơ. Ƀu, kâo lač kâo Thanh Vinh lač. Dŏ anŭn ñu huĭ. Djŏ anai anŭn, ñu, ih dŏ huă pơ sang, ih dŏ pĭt ñu nao râo, ih dŏ pĭt, ih dŏ dlăng. Ih djă điện thoại ih krah mlam 3 mông guah ƀuh yơh. Hŏng ih blŭ, ñu mă anai. Sa anŭn dua ih nao pơhma ñu tiă mơ̆, ñu định vị vùng ih tui anŭn ñu si ngă anai. Ƀuh yơh. Drơi dih anai dŏ hmâo, hmâo dŏ hmâo. Anai. Snei drơi ƀuh jing ñu čhal, drơi lĕ čhal. Mơ̆ djŏ pruih lan, mơ̆ djŏ pruih dră ôh. Ñu ngă čhat kơ drơi ñu bi mdjiê drơi vô tội wa. Dŏ vô tội anai jing arăng hưn. Arăng hưn. Sa anai ñu bi mdjiê ih bum ƀu niă anai ƀuh yơh. Anŭn yơh. Mă krư̆, drơi ƀuh anŭn ih vô anai anŭn. Mă kuñ anŭn. Ñu mă krư̆ dŏ lu mơnuih. Ih ƀuh yơh. Sa drơi ƀuh anŭn nai blang anai. Ñu mă krư̆ ih krĕč ƀun yă anai khua pơtô, ih ƀun yă anai ƀuh yơh. Laih lu mơnuih mơ̆ng Canada, pơ krĭng Gia Lai. Jing krư̆ mang. Tơ mơ̆ ñu djă ai phao, djă ai kơtuang kơ anai lĕ djă ai bom kơ ñu kơ djŏ. Anai, ƀơi laih ñu krư̆ anŭn lĕ, msĕ si drơi tôm lač anai mơ̆ kha lač yơh. Ñu krư̆ yơh, ñu bi mdjiê yơh. Tơdah ŭn nŏ anŭn jing lôč ƀơi mơnuih. Sĭt lôč. Anŭn dŏ ƀơi. Arăng ih bum ŭn yă, tơlơi Mi mơ̆, wai ih bum beo arăng ƀơi, dŏ wai, dŏ ih bum ŭn yă anŭn. Wai bum bai, bum beo ñu lač. Hrơi anai, hrơi anai, hrơi anai, cộng sản bi mdjiê ruăt. Ih ƀuh yơh, tạm giam laih ruăt. Ih ƀuh yơh. Si ñu mui ôh. Yua kơ anŏ anŭn dêh kơ mơ̆ mlŏh. Ơ lah. Tơ tluôn si arăng prăp bi miêt, arăng prê. Đối phó hăng ñu kơ tơlơi ñu bi mdjiê drơi. Tơdah arăng mơ̆ đối phó ôh, arăng mơ̆ nao, arăng mơ̆ trŭn, arăng mơ̆ dlăng ôh, arăng mơ̆ ƀă kơ ôh, arăng mơ̆ lač kơ ñu. Jih ñu mdjiê mlŏh. Ih ƀuh yơh, bắt buộc arăng ră tay. Anai, ñu huĭ dŏ arăng ră tay anai wa ñu. Anŭn anai, ñu rŭng mơ̆ ai hrơi anai. Ñu tui dlăng yơh. Pô anai ñu blŭ hĕ, vùng anai hĕ ñu hĕ, đaŏ Đêga hĕ, đaŏ Đấng Christ Tây Nguyên hĕ, đaŏ Phúc Âm hĕ, ih ƀuh yơh, đaŏ dŏ Hamon hĕ. Ñu mă bi mdjiê anai ƀuh yơh. Kang ñu bi mdjiê lu kang soh jai. Djŏ laih. Snăn dŏ anŭn dŏ ñu huĭ wa. Anŭn ñu huĭ. Dŏ anŭn ñu huĭ, snăn. Ok. Bơni ih lu, lu bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ih ƀuh laih, tui wa ñu ih Thanh tơlơi ñu dlê lĕ. Ñu huĭ kơ arăng dưm tơlơi soh ñu. Djŏ laih. Yua dah tơlơi soh ñu anai yơh, ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Ñu kơnăp tap yơh tơlơi bi ƀơ̆ng. Djŏ laih. Biă mă lĕ ƀu klă ñu tăm lĕ kơ ta kơ ñu ƀu huĭ ôh. Ñu huĭ kơ Mi ñu huĭ. Djŏ laih. Pơ kơ ƀu dŏ pơmĭn mơ̆, pơ ñu lĕ huĭ kơ Mi, đưm đă ră hlâo ñu sưng ngày 30 tháng 4 ñu ngă ê lĕ ñu. Chiến thắng chống Pháp chống Mỹ à. Ñu yơh, vô địch thế giới năm ñu, tui chống Pháp chống Mỹ. Chiến thắng Mỹ anŭn yơh. Pơ ră anai si ngă lĕ ñu huĭ kơ Mi dơ̆ng. Anŭn yơh. Anŭn yơh kơ ƀuh. Ti anŏ blung, ti anŏ ƀăng ih. Anŭn kơ ƀuh čruk lian yơh. Đã thắng dŏ Pháp Mỹ lĕ. Ƀiădah lĕ, ƀơi kơ ta anŭn sĕ Đêga ta anŭn, yŭ mơ̆ thâo bĭt, ngŏ mơ̆ thâo bĭt, anai dŏ mơ̆, anai dŏ thâo dua tlâo čô lĕ sĕ lĕ. Huĭ kơ ta dơ̆ng lĕ. Ơ lah. Anŭn lĕ, điểm yếu ñu. Điểm yếu ñu. Ƀu hmâo pha ria mơ̆ tơ ñu lĕ jing mơgi kơ tih ñu djai mơsĕ ră pai djai kơ krua jing. Djai kơ apui mơ̆. Arăng laĭ yơh pai djai kơ krua anŭn, Yuan djai kơ drơi anai kơ. Ơ ƀuh yơh, krua mơ̆ yă mơ̆ yar ôh kơ dih. Ƀing ran lĕ, lông ran lĕ, kơ dưi hĭ ƀlă lĕ. Dưi hĭ pai lĕ. Dưi pai. Dưi ƀlă lĕ hŏng pai. Djŏ, krua, krua. Krua wă. Bloh wĭt năm ea anŭn, pai wĭt năm ea anŭn, krua hmâo yơh. Anŭn, anŭn, anŭn. Snăn kơ anai. Snăn anai, si ñu huĭ, snăn dŏ ñu huĭ anai wa ñu, anai tơ anai anai. Ñu pia snăn anai, dŏ ñu huĭ anai. Ñu huĭ anai lĕ jing kơ tơlơi huĭ anai. Ñu mơ̆ huĭ ôh kơ drơi, sa anai ñu huĭ kơ Liên Hiệp Quốc tih. Drơi ƀuh snăn anai. Ƀuh dŏ Mi Prăng lač kơ ñu. Ƀuh dŏ tơlơi ti kuñ anai hŏ. Ñu lač, ñu čang dẫn độ čang ba wĭt jing. Yua ñu huĭ kơ drơi ñu huĭ kơ Mi jing. Mi ñu sung blah plĕ ƀơ̆ng kơnong ñu djai mlŏ. Yơh, yơh. Anŭn ñu lač tơ anai, nếu Thái Lan tiến hành dẫn độ ông Y Quynh Bun Dap, danh tiếng và uy tín của quốc gia này sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng trên trường quốc tế. Thái Lan có thể đối mặt với các lệnh trừng phạt từ Mỹ và Liên Hợp Quốc. Sẽ lệnh blơi mnia mă lŏ mơ̆. Anŭn yơh. Arăng khăt jih. Wơ̆t lă Thái Lan êlâo hĭn lĕ Việt Nam. Lĕ jih arăng bảo vệ cấm vận si ngă arăng nao klei blah. Yơh lĕ. Mă khua arăng ruôt mlŏ. Bom, bom, bom kơnong. Dŏ anŭn ñu huĭ ih ƀuh yơh. Ñu dlăng hai mă, ñu dlăng ƀiădah ñu huĭ sang ưn. Dŏ anŭn ñu huĭ tih lŏ mơ̆ dŏ huĭ dơ̆ng. Yơh, yơh. Bơ tơdah ih lač mnah blah drơi mâo phao dih. Mâo phao dih. Huĭ mă kơnong klei đaŏ drơi. Kơnong ră, ih ƀuh yơh. Kơnong guah amen, tlam amen lĕ yơh. Huĭ dŏ anŭn. Si mơ̆ huĭ lĕ, lĕ ih bi mdjiê sa ih bum đôh ti quốc tế dih ñu nao. Hrơi ƀiă lŏ ƀâo, ƀiă lŏ ƀâo, hrơi anai rơbâo nanao. Yơh, yơh. Snăn lah, yuôm drơi wa ñu. Anŭn snăn dŏ ñu huĭ. Tui ta lăng tam, tui msĕ ih kâo, ai mang anai yơh. Ai mang. Sai huă ñăm ƀơ̆ng guah tlam kăn djăp. Pô hră čih tơ arăng kăn djơ̆ đu anai yơh. Leh dơ̆ng puai tlao arăng kăn thâo. Si lĕ huĭ kơ pô. Ta huĭ ƀing rơgơi anai yơh. Lah. Anŭn yơh. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh tơlơi Yuan anai ñu huĭ anŭn msĕ ta lĕ. Ană mơnuih huĭ atâo, dŏ ta thâo ƀuh dŏ huĭ. Dŏ ƀuh mơnuih ñu huĭ, dŏ ƀuh atâo lĕ ñu huĭ. Atâo dŏ thâo ƀuh ñu huĭ. Thâo ƀuh ñu huĭ. Huĭ kơ atâo jing anai. Huĭ atâo. Anŭn anai Yuan, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ƀuh, tơ kơ mơi ruă ruê anŭn. Mơ̆ng đăng đĭ atâo tăm ñăp lăng tăm, 2 triệu, 2 triệu, 200 đô mơ̆ lăng atâo đôč anŭn. Ƀu mơi lĕ păk, păk ƀu lăng anŭn. Anai ôh mơ̆ pha ria mơ̆ anai Yuan ñu huĭ kơ anai. Huĭ tui ñu thâo ƀuh. Huĭ tui ih hăng kâo anai mă sơn mă ju ñu huĭ. Ñu huĭ tăng tết anai mơi huĭ ñu hil lĕ, ñu huĭ. Tui huĭ kơ mơi mă ju anai wơ̆t đĭ rŏng mô mơ̆, kâo kơ đĭ rŏng mô mơ̆, hră wơ̆t thâo anai mơ̆, ih mơ̆ hĭ bác sĩ. Tui kâo kơ thâo bruă glông măng, tui kơ anai mă sơn msĕ mơ̆. Dŏ huĭ mơ̆ kơ ta. Ta huĭ ƀing ñu tui ñu ta lĕ ƀing chủ tịch nước anai. Tui ta ƀuh. Kiăng tui hơdră găl ta mă bruă huĭ kơ Mi dih. Huĭ kơ tổng thống Mi. Huĭ anŭn yơh. Huĭ kơ đe lĕ. Anai huĭ kuing kơ dơ̆ng mơ̆. Kơ tơlơi ruă ruê anŭn huĭ hĭ lu yơh, ayŏng adơi ta huĭ ƀu thâo phô yơh huĭ. Anŭn ta ƀuh Yuan ñu huĭ thâo glông măng ôh. Ƀuh mă kru huĭ mơ̆. Kâo lĕ ƀuh rơmung, ƀuh kru dih ñu. Huĭ mơ̆. Anŭn jing Aê Diê ñu huĭ. Ƀing Aê Diê lĕ ñu pia boh blŭ Aê Diê hơdip leh anŭn mơyang, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Ƀơ̆ng hĭn kơ đaŏ gưm dua năm ta. Yơh leh. Ih ƀuh yơh. Mă tơ ih phung ƀun, ƀing pioh ƀơi hăng phung drŏng. Mă tơ ih phung mlŭk gŭ pioh ƀơi hăng phung kơnhâo djŏ trip tăm. Djŏ anai yơh mơ̆ sô. Yuan huĭ kơ drơi hrơi anai. Djŏ leh. Yuan răng mă ai, Yuan huĭ ƀơi bir. Huĭ anŭn ba phao tuang, ba sô ƀĕk rê, si ngă, ih ƀuh yơh. Anŭn, ñu huĭ ñu ba. Tơ đeh kuñ pah pah, tơ đeh kuñ anŭn. Tuh prăk hăng tỉ tăm yơh tuh prăk. Kiăng Thái Lan anai kiăng biă. Čang mâo mă wĭt. Pap ñu mĕt wa. Lah. Ƀiă leh mă wĭt ih kuñ jăk hĭ ñu, ču jăk. Ñu mă kuñ tơ lăm kuñ kơ dah kơn hĭ mâo mă năm čô kĭ. Tơ ñu pha ƀơ̆ng Hà Nội ñu jăk mă kuñ. Tơ ñu đeh tơm ni nao Hà Nội jăk mă. Dah klei ƀơ̆ng nao wa. Dah leh, năng yôm ñu ƀơ̆ng. Leh ñu mă kuñ anŭn, kuñ anŭn mơnuih Liên Hiệp Quốc leh. Arăng mơ̆ ñu ih mă kơ mă leh. Kơ mă leh. Kơ mă leh. Ti nao krư̆ ti nhà tù Raymond, tơ Bangkok. Ok. Ti ruai ba wĭt lĕ, mơ̆ ôh, kơ mơ̆ ba wĭt ôh ñu lĕ dŏ pha anai. Ñu ƀuăn mơ̆ ba wĭt ôh. Kâo ƀuăn hŏ Yuan anŭn, ba ih ƀuăn hŏ Yuan ih ba wĭt kâo ƀuăn gơ̆ ñu lĕ. Ƀôdah kâo srăng pơtlaih hơdră mơkăn. Ƀơi hrơi anai lŏ čang ba wĭt mơ̆ hrơi anai lĕ, gih lĕ dŏ anai ngă hĕn ƀai ñu trả tự do. Ƀing sang mơnă ñu lĕ lač čăn, mơ̆ dưi ba wĭt ôh, kơ yua mâo luật dẫn độ. Mơi ăt ba wĭt mơ̆. Bơ, dŏ luật 90 ngày jih leh. Jih leh. Luật sư lŏ kháng cáo 1 tháng dơ̆ng mơ̆ jih. 1 tháng dơ̆ng. Anŭn, snăn. Anŭn, anŭn yơh. Ƀiă tơdah tơhmô ñu ba wĭt ih dih hŏ. Wĭt dih yơh. Ih kuñ lĕ tơhmô, ih kuñ lĕ ñu ba wĭt ih dih. Bơ Y Quynh lĕ mơnuih Liên Hiệp Quốc. Liên Hiệp Quốc ñu thâo dlăng sa lă mơ̆ hĕ. Anŭn yơh. Mi ñu thâo tŭ mơ̆ hĕ, sĕ ñu laĭ tui anai. Nếu Thái Lan tiến hành dẫn độ Y Quynh Ƀuôn Dap về Việt Nam, Thái Lan và Việt Nam sẽ đối mặt với các lệnh trừng phạt từ Mỹ và Liên Hợp Quốc. Yơh lĕ. Thâo yơh anai. Hiư̆m Thái Lan ñu khŏ đơi ñu hŏm ih tui Yuan anai yơh. Anai, tơdah ih čang tơlơi rŭng, tơdah ih čang tơlơi blah, ih ba wĭt đơi. Lĕ ba wĭt Y Quynh mơnuih Liên Hiệp Quốc arăng laĭ lĕ điều 13. Điều 13 lĕ, jing chống tra tấn, chống cưỡng bức, chống mất tích. Ƀiădah ih lŏ ba wĭt anŭn mất tích yơh ñu điều 13. Mất tích yơh. Arăng tra tấn ñu lĕ jing 10 năm. Yơh lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu srăng rai, Liên Hiệp Quốc srăng nao. Yơh lĕ. Liên Hiệp Quốc srăng nao, Mi srăng nao mbĭt, ƀơ̆ng kơnong srăng nao. Mông kơ ñu jih lĕ. Jih lĕ. 50 năm. Ih ƀuh yơh anai. Ih lĕ ih kơtang, ih lĕ ih jŏng, lŏm tuh ih plip. Anŭn yơh. Snăn lah wa ñu ah. Anŭn ñu dŏ, anŭn ñu huĭ kơ drơi. Huĭ kơ drơi, huĭ kơ Mi. Huĭ Mi. Huĭ kơ Mi, huĭ kơ Y Quynh. Huĭ Quynh, huĭ Quynh, huĭ ih, huĭ kâo mơ̆ ñu ih. Huĭ kâo. Huĭ dŏ ƀap ƀap anai, dŏ anai ñu laĭ ƀap ƀap luar. Mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap ñu laĭ. Ñu laĭ kơ kâo bình luận luar anai ñu laĭ. Mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap. Thâo hrăp yơh ih luar ñu laĭ. Ƀah čuai ai mơ̆. Luar mă djơ̆ tơlơi lĕ. Luar djơ̆ tơlơi. Ƀôdah gơ̆ luar mă djơ̆ tơlơi anai yơh, čang tal yơh, čang tal pô. Ka ƀă lĕ YouTube mơ̆ ñu tlam mă prăk tai, čuai hă, sa ƀat kơ tla kơ tê. Yua djơ̆ ih anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn drơi ƀuh jih jang bruă lĕ ñu huĭ. Si ih mơ̆ huĭ ôh. Sang ih kơ mă, ƀuh yơh, ih mơ̆ ƀao ih kơ mă, lŏn ih kơ mă. Anŭn yơh. Kơ lŏ sang ih kơ mă, djŏp mơta arăng nao mă kơ lŏ pơdjai ih. Djai pô dŏ lĕ. Anai, si lĕ ih mơ̆ huĭ ih ngă arăng snăn. Yơh lĕ. Anŭn ñu huĭ yơh jing. Mơ̆ găl ôh kơ đĭ. Mơ̆ găl ôh. Snăn wa ñu. Ok, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ih hmư̆ laih dŏ ayŏng adơi kơ mơi pap ñe, mơi rơwe tlao, ih tlao anŭn, mơi ƀu djơ̆ mưč ană ƀuôn sang, mơi mưč kơ Yuan ñu huĭ anai met wa. Ñu huĭ. Ih tui hĭ kâo anai tui kơ plei rơbai kâo pô ñu thâo, tơlơi hơdip kâo anai yơh. Ană ƀuôn sang kâo ñu thâo kâo. Thâo kơ lĕ, kâo tơlơi hơdip lŏ mơ̆ng anet kâo lĕ, hyu arăng rơmô anai. Hyu mă bruă arăng, hyu pĕ, hyu duah pơkê. Tui ih mơ̆ng anet ih amĭ ama ih ƀuôn sang ih ñu thâo ih. Tơlơi hrăm hra, tơlơi ngă bác sĩ anai yơh. Ñu thâo ai. Thâo mơ̆ Quynh kơ wa, pă năm trăm sa Quynh kơ lĕ. Ƀuh dŏ ñu trŏ mơ̆n ană, čang kơ thâo thành mŭk ƀun tha. Thâo jih lĕ kơ lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn ƀun tha lĕ đăm ih lăp ôh wa anŭn čang mơ̆ng ƀuôn hlŏng kơ lĕ lui. Lăp tơ mơ̆ kơ lĕ. Anŭn drơi ƀuh snăn kơ, snăn dên dê. Bơni ƀuôn sang hŏ khăp ing mơi yơh lĕ anai mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi yơh lĕ bưp ayŏng adơi mơi lu mơi yơh lĕ dơ̆ng kơ tơlơi hơdip Yuan ñu rŭng kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Bơni ƀuôn sang khăp ing. Laĭ čang.